Buenos días, que la gracia, la paz, el amor de Cristo esté con cada uno de nosotros. Amén. Mirando al cielo. En el libro de 1 Juan 2:28 dice: Y ahora, hijitos, permaneced en él, para que cuando se manifieste tengamos confianza, para que en su venida no nos alejemos de él avergonzados. Amén. Únicamente por el conocimiento de Dios, aquí podemos prepararnos para encontrarnos con Él en su venida. En sus lecciones y en su poderosa obra, Cristo es una perfecta revelación de Dios. Ese Cristo declara mediante el inspirado evangelista, a Dios nadie lo vio jamás. El unigénito Hijo que está en el seno del Padre, Él se ha dado a conocer. Juan 1:18. Nadie conoce al Hijo sino el Padre, ni al Padre conoce uno sino el Hijo, y aquel a quien el Hijo lo quiere revelar. Mateo 11:27. Estas palabras muestran la importancia del estudio del carácter de Cristo. Únicamente por el conocimiento de Cristo podemos conocer a Dios. Como nuestro representante, Cristo permanece en Él. Fundamento mais elevado possível. Quando vim a este mundo como mensageiro de Deus, retuvo a salvação de Deus em sua mão. Toda a humanidade foi libertada por Ele, porque em Ele estava a plenitude de la divindade. Tão plenamente revelou Cristo ao Padre que os mensageiros enviados por os fariseus a tomá-los quedaram encantados por sua presença. Quando contemplaram a suave luz da glória de Deus que envolvia a sua persona, quando escutaram as bondosas palavras que brotaram de seus lábios, o amaram. E quando os fariseus lhe perguntaram, por que não se lhe havia saído? Responderam, jamais homem algum ha hablado como este homem. Juan 7:45-46. Ao contemplar a Cristo, seremos cambiados a sua imagem e hechos aptos para encontrarmos com Ele em sua venida. Agora é o momento de preparar-se para a venida de nosso Senhor. A preparação para encontrá-lo não pode lograr-se em um momento. A preparação para esse acontecimento solene deve ser de vigilante espera, combinada com trabalho fervente. Amém? Agora todos amanhã para nosso seguinte encontro. Hasta pronto.